Biri izinli kaymakam, sivri suratlı, 30 yaşlarında bir adam. Öteki şurai devlete azam mülazımı, esmer, yanak kemikleri çıkıkça, iri yüzlü geniş omuzlu beyefendi. Mektep arkadaşıydılar. Kahvenin bir köşesine oturmuşlar, konuşuyorlardı. Azam mülazımı diyor ki, bilmezsin onun başına neler geldi. Karısının Perşembe pazarında bir dükkanı yok muydu? Kaymakam sabırsız. Evet dedi, yandı değil mi? Yandı mı ne vakit? Yok ben bilmiyorum, sen dükkan dedin de ben yandı demedim. Yok sen demedin ya, ben soruyorum. Ha yanmadı. O dükkanın üstünde bir odası varmış. Öteki acele ederek. Anladım. Dükkan odası. Evet dükkanın üstünde oda. Malum. Evet Niyazi o oda için karısına diyormuş ki ben onu dükkanla beraber kiraya veriyorum. Kaymakam gene sözün sonunu bekleyemedi. Halbuki dedi ayrıca kiraya verip parasını kendi yiyormuş. Ayrıca kiraya mı veriyormuş? Ben bilmiyorum, sen diyordun ya. Ben ayrıca kiraya veriyor demedim. Yok karısına kiraya veriyorum diyormuş dedin de. Ha öyle diyormuş. Dükkan kiracısına da. Kaymakam bu sefer de dayanamadı, sözü kesti. Tembih etmiş ki soran olursa ben bu odayı kiraladım desin. Ha öyle. Yoksa sana da hikaye ettiler mi? Yok. Şimdi senden dinliyorum. Sen söylüyorsun. Ben demedim, sen dedin. Kaymakam işin karıştığını anlayarak. Canım neyse tembih etmiş, sonra. Evet sonra bir gün kadın sokağa çıkar. Oradan geçerken aksi gibi dükkana uğrar. Dükkancıdan doğrusunu öğrenir değil mi? Neyin doğrusunu? Yani dükkanın herifte kirada olmadığını. Yok, herif dükkanda bulunmaz. Öyleyse kadın dükkanı kapalı bulur, bir şey de öğrenemez. Bir şey öğrenemez mi? Yok. Bana Niyazi'nin anlattığına göre öğrenir. Belki sana başka türlü anlatmışlardır. Bana kimse bir şey anlatmadı. Nereden biliyorsun ya? Yok, benim bildiğim yok. Sen söylüyorsun da ben söyledim. Ben ne söyledim? Canım dükkancı orada olmayınca demedin mi? Dükkancı orada olmayınca dükkan da kapalı olur. Kadın da bir şey öğrenemez diyorum. Azam mülazımı arkadaşını pek iyi anlamıyordu. Biliyor da mı söylüyor yoksa kendinden mi uyduruyor? Biraz canı sıkılarak bilmem dedi. Niyazi'nin bana anlattığı böyle. Öteki nasıl diye sordu. İşte söylediğim gibi. Kaymakam kendi acelesiyle lakırdının büsbütün karıştığını görerek sabretmek istiyorsa da içinden bir şey, sanki bir hıçkırık onu söyletiyordu. Pekala sonra dedi. Sonrası çırak dükkanda bulunur, kadın da ondan sorar. Kaymakam tekrar kendini tutamadı. İçi titreyerek ha dedi, anladım. Çırağın bir şeyden haberi yok. O da bizde değildir diye kadına söyler değil mi? Öteki yok. Yanlışın var ancak bilmem. Günah boynuna. Ben de Niyazi'nin yalancısıyım. Onun dediğine baksan çırağın haberi varmış. Ama mahsus domuzluğundan kadına der ki. Kaymakam sözü kesti. Dükkan kiramızdadır ama o da değildir dedi. Yok öyle desene devlet. Der ki beyefendi yukarıda bir hanımla oturuyor. Bu hanım nereden çıktı diye kaymakam sordu ve üzülmüş göründü. Öteki soğukkanlılıkla cevap verdi. Hanım mı dedi bilmem. Hanımın nereden çıktığını bilir miyim? İşe bir hanımın karıştığı aklıma gelmemişti de. Nereden karışacağı? Canım hikayenin gelişi yok mu? Eysi sağlık, sen anlat. Karısı hemen yukarı çıkmış değil mi? Yok. Gitmiş karakola, polise haber vermiş. Sonra gelip basmışlar mı? Sonra kadın Mısır çarşısında komşuları varmış. Esnaftan onlara haber vermiş. Gelip basmışlar. Gelip basmışlar ama kimseyi bulamamışlar. Kaymakam hiç düşünmeyerek anladım dedi. Çırak yalan söylemiş. Hiç değil, doğru söylemiş. Doğru söylemiş de niye bulamıyorlar? Çırak hanıma söyledikten sonra pişman olmuş. Yukarı çıkıp Niyazi'ye de söylemiş. Onlar da çıkıp gitmişler. Desene oğlan kurtuldu. Nereden kurtuldu? İşte çıkıp gitmişler diyordun ya. Diyordum ama odada bazı giyecek eşyalarını unutmuşlar. Niyazi'nin karısı da bu eşyayı bulunca kendi şeyleri olduğunu tanımış. Ha, Niyazi karısının esbaplarını çalıp öteki karılara veriyormuş öyle mi? Yok, bunları kadın kız kardeşine kendi vermiş. Kaymakam Niyazi'nin baldızıyla olduğunu sandı. Ha tamam anladım dedi. Neyi anladın? Belli Niyazi baldızını seviyormuş. Yok canım, baldızın sevdiği yok. Onun baldızı ihtiyar bir kadın. O eşyayı Niyazi'nin karısı kız kardeşine vermiş. O da evde büyüttüğü bir ahretliği var, ona vermiş. Niyazi de bu ahretliği kandırmış. Nasıl ediyorsa haftada 2 gün dükkanın üstüne getiriyormuş. Niyazi mutlaka karısından bir dayak yemiştir. Yok, Niyazi ondan sonra karısının yüzünü görmemiş ki ondan dayak yesin. Kadın kapıyı açıp eve almıyor. Hem eve almıyor hem de 2 avukat tutmuş, emniyete suistimal davası ediyor. Kaymakam şaştı. Sonra acıdı. Ya dedi.
Oğlan şimdi han köşelerinde kaldı desene. Gördün mü 5 dakikalık zevkin sonunu? Bir yandan rezalet, bir yandan dava. Sen kendisini görüyor musun? Dün gördüm. Bari teselli edeydin. Neden? Nedeni var mı ya? Oğlan zevkinde, keyfinde. Ahretliyi de nikah etmiş. Kumkapı'da Tatlıkuyu yokuşunda bir ev tutmuş. Ahretlik de piliç gibi diyorlar. Ben sordum. Davayı ne yapacaksın? Dedim. Avukatlarla uyuştuk. Hanımı kafese koyacağız diyor. Doğrusu bu neticeyi tahmin edemezdim. Hangi neticeyi? Sanki meselenin böyle biteceğini. Zaten birader sen hangisini tahmin ediyorsun ki? Aceleden söz dinlediğin yok. Ama sen de öyle anlatıyorsun ki adamı öldürüyorsun. Bak elime ateş bastı. Ben sinirli adamım birader. 26 Temmuz 1921. Evet, şimdi usta hikayeci Memduh Şevket Esendal'ın hikayesini dinledik. Çehov tarzı yazan ender hikayecilerimizden biri. Diğeri de Sait Faik. Ancak ikisi farklı şekilde yazıyor. İkisi de Çehov tarzı diye anılıyor ama ikisi birbirinden çok farklı yazıyor.